Di bali shɛli ka so yɛri li doro n-yɛli zaŋ ti a. Wula ka di kana? Man ni biɛhi yi n-kul nya ka Dagbaŋ doo mini Kambɔŋ paɣa miti puuni. Bɛ chaŋ puuni bɛ bi nya bɛ kuli ka Dagbaŋ ŋɔ bɔri kuli ŋɔ shee. O bɔla kuli ŋɔ shee ka Kambɔŋ paɣa maa ti bohi, Waa dan who n-nyɛ bi? N zo maa mi bi wumdi Kambɔnsili maa mi Dagbaŋ maa read o hard pam. A dan who n-nyɛ bi maa ka n zo maa ŋun maa pun read o hard. Ai Kambɔŋ paɣa yaa ni nya ni nya bee? Ka kabiri kanna, o kabiri m-miri ti Kambɔŋ paɣa na, ka Kambɔŋ paɣa maa bo waa dan ŋun tari o zaŋ o dan. Kambɔŋ paɣa ti yɛn nyɛla o wuɣi o naba zuɣusaa n-zaŋ o ŋme tiŋa, ka Kambɔŋ paɣa ta ni wuhi jimi paa ŋun yɛn o chɛli ni di ni je ni di ni tooi niŋ. Ka luɣ shɛli polo, ka luɣ shɛli polo ti fɔŋ ni ka bɛ mali jiŋli polo zali, ka n zaŋ o ka a kana ti nya biŋkɔhim sɔŋ jiŋli polo maa ni. Ka biɛɣu neei ka bɛ kara ka o gba kara. Ashɛra zo so sa ku pala nina ayi n-lihiri n zo maa o ni nyɛ bindi maa. Ka bɛ kara ka o gba zaa kara. Ka zo maa tɛhi ni bɛ fama ni o yɛn kala kari shɛli. Ni o mi yi kali a kari maa ni ŋun nyɛ bindi maa ni o be kpe ni shee ka o yuhi o maŋ puuni. Ka bɛ yɛn ni tooi kama. Ashee ŋun sa nyɛla n zo maa ka ku mi n zo maa yiŋ binshɛɣukam. Ka o ni ŋun nyɛ bindi maa ni n zo maa mi baari a ku kpɔla yuuni maa ka shinkaafa maa ku wuhi noli ni din niŋ. Ka o ni ŋun nyɛ bindi ŋɔ ni o ba yi nyɛ pukpara ni yuŋ ŋɔ ni o ba ni ku shinkaafa shɛli maa ni naan chaɣ buɣim di li ni o bia ni be gomnanti tuma ni ni yuuni ŋɔ ni Naawuni chaɣ bi ku kari ba gomnanti tuma maa puuni ni sarati kam din be goli ŋɔ ni naan zaŋ li jɛndi o mini o yiŋnima ka zuɣu ku faai ti tani bindi chaɣ m-baŋ n dim. Abba, illa maa di ŋmanila story ka n tira. N ninmɔhi zaa ka n niŋ maa. Wula ka di kana? Ti fɔŋ ni. Brothers, ti fɔŋ ni ka n zo so zuri goli ni gbarigu. Brothers, i ku niŋ solo. Ti fɔŋ ni ka n zo so zuri goli ni gbarigu. Ka bi yɛl o n-yɛl o je ka o yɛli ni ka o yɛli ni hali wɔbili gba ni ŋun yaa yaɣi wɔbili golibu ni di ti bi ti ku yɛri ka gbarigu. Ni Naawuni ni ku nam binshɛɣu paɣa ka o dalim ni ŋun je o. Din chaŋ ti mili ka yɛliya maa, n daa haai m-be yili maa ni. Yili maa daa nyɛla full house, ka di nyɛla ŋun kuli yɛn zaŋla bia ŋɔ na nti tib o n-duhi gooni ka gili kpe dundoli polo nti paagi o kpe nti ku o bukaata. Gbuni maa ni yɛn vii deei shɛli maa, o zaŋla bia maa na nti tib o duhi gooni maa ka gili kpɛna shee bia maa labi paali o sambani ni. Dindali ti yiŋ maa so daa bi di. A kɔŋ jɔŋ ka o ti kpahi puni kɔkɔkɔkɔ around 2 ka a yina. Bro dim suɣila bi nyɛ ŋun paai ma gbarigu gooni ŋɔ. Daa n daa ku bala. Wula ka di kana? N bro paɣa n dɔɣi m be hospital ka n chaŋ hospital maa ti shɛli ti deei bia maa kuna. N wumla dɔɣim duu maa m ma so ni kuhira. M paɣa taba zomiya li. Di nyaɣisim bi yaɣira di fitiina n zooi. Zomiya, zomiya nyaɣisim maa bɔra fitiina maa n galisi kaman suhuyiɣisi ka n tɛn na bo. Ai, m ma yɛn dɔɣi nyin dɔɣima bo mini a kpichi yɛtɔɣa ka a ʒiya yɛri ma. Ya polo paɣiba la ka o ʒiya yɛri lala. A yi dandan baa gba ka a doya kuhiri la, ka m ma maa di tahi ni ŋɔ. O niŋla, o niŋ ma lala maa ka mɔɣisi zuɣu be yiŋa. Wula ka di kana, brother? Nyama, Fulaani n-di gɔɣila n-ti alahiʒi so hali ka alahiʒi maa nini ti tiɣi. Ka alahiʒi maa bo laɣ kara ti Fulaani maa ni o niŋ amiliya. Fulaani ni be kpe o niŋ ma gaafara maa mi Fulaani bi chɛki bibihi yɛtɔɣa pam. Ka Fulani maa zaŋ laɣakara maa zaŋ chaŋ ti kpahi bibila. So biɛɣu n-neei ka alahiʒi maa chaŋ ti puhi Fulani maa ka yɛli ni ka o paɣa maa baa. Ka Fulani yɛli ni ŋun be daaŋa ni kɔhiri kuku ŋɔ. Ka alahiʒi ŋun lihi ka di ŋmanila binnyiri m-bili n-nyɛ o. Ka alahiʒi ŋun fabili o yɛn zo Fulani a mi paɣa ŋɔ bia m-bala. O fabili laa ka Fulani maa suhu yiɣisi daa tam maa. Ka Fulani maa chaŋ tiri nimaani. Wallahi m ba Alhaji ka bia m-bala. Wallahi m ba Alhaji yuŋ yi paai i dooshee ka a yɛn baŋ ni bia maa ka bia m-bala. Wallahi m ba Alhaji bia maa ni gbaagi a nya ka a tiba zaa dumda. Wallahi m ba Alhaji ka a zabili di yirigida. Ka a nyiri vo noli ni a nomsida m ba Alhaji. Wallahi di yi ti niŋ a yaa yɔɔ Shee suɣulo, wula ka di kana? Wula ka di kana? Man ninbiɛɣu yi kuli nya, man ninbiɛɣu ŋɔ n nya ka so ʒi tiŋa ka tuura. Ayi, a be ka m ba Bilema yɛtɔɣa ŋɔ. M ba Bilema chief, ka m ba Bilema yili yi baɣili. Ka di yɛlibu shee ŋɔ. Ka so ʒi tiŋa ka tuura brothers, wula ka di kana? Wula ka a niŋ lala nyin Dagbaŋ paɣa ŋɔ ka a dɔɣi maamaŋ hali ka Fulani ti nyiiri a kpaakolo ka tiri a liɣiri. Hali o lan ka liɣiri gba ŋun dirila tooni ŋɔ samli. Gbuni maa ni yɛn vi deei shɛli Fulani ŋɔ yɛn gomi ka yi ni di tu ni o zaŋ Dagbaŋ paɣa maa liɣiri maa na ti zaŋ ti o ka ku o kpɛri na yili ŋɔ wai salaamu alaikum ka yidan doo maa ni wa alaikum salaam ka o kpɛna wai anti de ka o saɣi ka o bo wai n zo Dagbaŋ doo ka a pagi maa baa maa mi Fulani ban bi mi din chihiri o ka o ni o chaŋ daa to deei n ligidi ŋɔ maa mi Dagbaŋ bɔri liɣiri yɛltɔɣa pam ka o kaɣi kalimili. Ka o kaɣi ka Naa Lambani ŋun tahi ni kɔbisinu o yɛtɔɣa pagi maa yi kana nyini zaŋ liɣiri maa ti o ka yɛl o ni man Fulaani ni n je ni m be tiŋ shɛli ka Dagbaŋ paɣa nyirigi samli doli ma ka n yɛm maa ʒi tiŋa ka tuura. Ɛɛn chief ka o ku ʒi tiŋa ka tuura. Wula ka di kana sokam zaa sa mi especially bilitɛri mini kakpaɣu yili sokam zaa sa mi a ni lo sabili zali ka o neei dɔɣi nyaɣisi pam ka n zaŋ o lɔri sabili zali ka o ni ku lo sabili maa biɛɣu ti yɛn neei. O bela n-yiligi o ŋubi, ka biɛɣu neei o mi bi nya ŋun yiligi sabili maa. Din daa shɛli ka o ku she daŋ ku she nantari pɔŋ, ka niŋ yɛli n-ʒeegi o ni n-zaŋ o lo n-yili, ka o beli maa yiligi o ŋubi, ka biɛɣu neei ka n zo maa bi nya nantarigi maa, ka ku chahi tira. Yini ŋɔ ni ba yi bi zɔri Naawuni, nyini n-yiligi n saba ŋubi hali ka n ti lan she m bukaata nantarigi yili ka yiligi o ŋubi, ka o beli maa niŋ o she n-chɛ bukaata nantariga ka a niŋ yɛlim ʒeegi o nina. Wula ka di kana? Lari, yila lari ŋmanila tooni ka tina. Lari, wula ka di kana? Chɛ piɛ suɣulo. Asto! Yila lari ŋmanila tooni ka tina nimmɔhi zaa ka niŋdi maa. N yɛm o yɛla 15 years chief maa daa a mi o 15 years ka o paɣa ti ka n yɛm maa ŋun bila mi paɣa o 200 years. Eh, di ŋmanila yi so n wɔya n niŋli 150 years. 150 years. Ka o bia ti kɔŋ kpuɣi m-bo paɣa ti n yab maa. Ashee ni n ku yuui ka n yab maa ŋun nyɛ bini maa, o bi lan mi paɣa bini ni be luɣ shɛli. O 160 ni n-daa bala gba. To 160, n tammi maa, n tammi maa 160. Brothers, din yɛn chɛ ka man mi li maa, yiŋ daa baɣila bɛ yiŋa. So yuŋ m-paai ka n yab maa mini o paɣa maa do duu. Man ti wum li o ni kuhi boli, o ni kuhi boli o dapala. Abulai! Abulai! N bo bini maa je. Ŋun ba wɛn ba bin bo ŋun yɛn ŋɔ bini maa. Ŋun yɛ wɛn ba mini ma duya n ku tooi kpɛna. Di ŋuni yaa piligimi o dini shee ŋmɛ hangili ni jo di dabi nimaani. Ka yɛm maa daa shiri ŋmɛ hangili ni jo maa ka di shiri dabi nimaani. Wula ka di kana? Chief. Nyɛma Boliga ka ti chaŋ. Ti chaŋla Boliga ka n ti da sakoro 2 cedi. Sakoro 2 cedi nimdi 1 cedi. Sakoro 2 cedi nimdi 1 cedi ka ma maa ku ŋɔri sakoro maa viɛnyɛla ka ku kahiri nima niŋda. N ku kahiri nima niŋda ka n suhu ti saɣim ka m mini loobu wummi ka wɛn ma nimdi maa 1 cedi ka n yɛn da ka laɣi shɛli. N wɛn ni ɛɛn o wumya ka ku kahiri nima niŋda. N ku kahiri niŋda ka n suhu ti labi saɣim. Man yolo ma nimdi maa kpalan 52 ka n yɛli maa ni wala a ka yɛn bia ka baa maa la kaman doo. Man bi diri baa. Tim, n kɔŋ yɛla tɔ taarihi n bɔŋɔ maa ka n yɛn zaŋ li sɔŋ. Maa mi Dagbamba ti mɔhindila yɛra yɛra. Niriba maa yi laɣisina ka a pii ti ka niŋ deei Naawuni zuɣu ka o niŋ a ni bɔri shɛli ni a ni ti a. Tɔ n yɛn yɛlila Indianim ni mooni yɛra yɛra shɛm. O ni ti a deei Naawuni zuɣu o ni yɛn yɛli li shɛm, a ni deei ka yɛn yɛli shɛm. Indianim ni yɛn moli yɛra yɛra, a nya. A yɛli a yɛlimi m mini Zaachi n-daa chaŋ. Eh, chief. A bi yɛli a di yɛn A ni ʒiya maa yaa, bɛ mi ka a je ʒiri, bɛ mi ka a je ʒiri. A ni ʒiya maa gba ka m bi lan yɛli maa. Indianim ni yɛn moli yɛra yɛra, a ni nya ka bihi yina ti ʒiya ka di kuli nyɛ hayyara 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 hayyara. Bɛ yi laɣim na ŋun yɛn tari maa yaa. O yɛn pin ta ka niŋ gaari tungee ka a deei ka niŋ tungee na. Wula ka di kana gaari. Eh, gaari tungee ka a mi deei ka niŋ tungee na. Di naam maa. Allahu akbar. Ni yɛli maa tibiri chɛbu ka teei binshɛɣu. N zo so n-lihi India film hali, Sony film hali nti nyɛ Sony daani. Ka ku kari show Sony, Sony, Sony ka Sony kpɛŋ na ŋun meri ki jahe ni yɔɣɔ mi ŋun tani ŋɔ sinii ni sinii ni sinii. Ŋun maa wula ka di ka a chaŋla a haji niŋ Fulani nya niŋ maa haji maa ka a gba ʒe ni shee ka a ʒi ma ka yaa ʒi maa. A zaŋ teela a zaŋ nɛma ti ma ka Laribawa doo ni o she. Ka Laribawa doo maa booi Laribanchili ni wula ka o bɔri nɛma maa. Fulani maa bi wumdi Laribanchili. Chief, nimaani ka n daa nya bɛ ni kireetiri Laribanchili shɛm. Ka Fulani maa ku fahi ʒe nti taɣi niŋ o, Wa ta'akuluuna turaasa aklan lamma. Ni o bɔri ni o shɛla turaasa maa ni ka di waɣi hali ni o nya. Wa tuhibbuuna al-maala hubban jamman jamman. Ni ka shɛ daliya maa ni ka niŋ bunsi kara niŋ o ni o laa Fulani, o mini Dagbaŋ. Dagbaŋ do so n-daa chaŋ nimaani, ka lala Dagbaŋ doo maa ka ŋun dii kpalim Maka ni ŋun yɛn niŋla footballer. Footballer maa ŋun ni ku kpe 1, 2, 3 o yɛn kabimi luhi, 1, 2, 3 o yɛn kabimi luhi, ka bɛ ti gbaai foul ka ti o yellow card, ka booni wula ka o niŋdi la? O mi Laribanchili, o bi wumdi Laribanchili, ka o gba zaa ku pahi jɛnti tariŋ. Fa amma man sakulat mawazinuhu. Namni zama hukuru mo hukuru mo ni ko gba za mi ba. Yare nima Igbo nim be Tamale. Apa so ya ne Igbo nima Igbo kulibo ya. Ŋun be n bo paɣa. Ni Igbo nim yi bi kuli bi ya. No, ŋun be n bo paɣa. Ka di nyɛ awula? Naawuni to alaafee. Gurundo yi gurin tiŋ kana yɔŋ ti nyɛ Igbo bil so da Dagbamb shɛba gba kpɛri ni n tumdili. Ka o nyɛ o doo o ka duu ka zaŋ o gbaŋ sambani ni n ti o dondomi ka ʒim ti yiri sista ŋɔ tooni. Ka n yaba sista ŋɔ ŋun lee yɛn yaba o yɛn yaba chɛlila a ʒim yira ka gurundo ŋɔ suhu yiɣisi. Ka o ta n yiri ʒim bɔɣa ma ni daa bun ka ʒim yi a ligi n zaa paasiki n tɔa n daami. Kum ka sista ŋɔ daa ŋme ka ti kana faai o bala. N zo so n zaŋ bia kpe zuɣu ni ti tɔri bini zimsim ni. A shee n yab so gba doli duu ŋɔ ni. O niɛmdimi ka ʒim ti lan yira. A loya yi gari bini shee ʒim yi ka sista ŋɔ ŋun yɛya wai ndo a nini maa ʒim yira. O ta ni ŋɔ ʒim yira man bi zɔri ʒim man bi zɔri ʒim chɛlli ya maa ŋuni ŋmahi laati zɔri zɔm ʒim. Paɣa kana ti nyɛ nachimba o biɛla n yɛli tɔɣali o paɣaba ka o chinchin yɛli o garina ka o gbuna yɛra paɣa ni kana ti nyɛ nachimba ni laɣim ʒɛya kamani ti ni daa ʒɛ shɛm ŋɔ o biɛla n yiɣisim zaŋ yɛra chaŋ chaŋ tuba ka wala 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 o kana ti paɣaba ŋun yɛn mi o ni niŋ o maŋ shɛm ka chinchin maa waɣisi ka o gbaai chinchin maa yɛbisi ka chinchin maa yaa bɔra ka an yɛn chɛli ka o zaŋ shɛli o ni gari na a nyɛ ka o gbuna yɛra ka pa yɛlli ka bo ka pa yɛlli ka bo ka pa yɛlli ka bo. Nolɔɣu n yihi labi wuhi o paɣa ka tolotolo paɣa suhisi ka o zaŋ jɛsu niŋ tolotolo ka tolotolo balim o je n ti bohi ni wuya ni buɣili taai buɣili ku tumo ŋun bohi ni yɛ ka o di be ka nolɔɣu yihi labi wuhiri o paɣa maa n nabi ka tolotolo suhisi ka o yi piri o maa labi ka tuli labi ka tuli labi ka tuli yi ka o gbaai o zuɣu ŋmaa. Ka o za tiŋ ka nyama duli n viɛma man nyɛ duli maa ka kpɛri ma duli ma tini yuui duli ma n tɛhi n yɛ palli nya duli ma ka ŋɔ tabi zuɣusaa ni ŋɔ nyini nyɛ zuɣuli daɣu ŋɔ nyin bɔri ni a wuhi ma fa n duli ni ka a vooi ma luhi na a yi yaɣa maa ni ŋɔ ti faŋ ni a fo suri a luhi n yaɣa maa yiŋ mi bi daa dahi luɣi bɛbi so o ni luhi ka yaɣa maa yiŋ mi to police station ni soli ka ni o luhi yaɣa maa free la. Ka polinsi maa ti booni wula ka di na hali ka o ti luhi yaha ka o ʒiya ni o ni yɛla silimiinsi ka bɛ ni tooi yɛli ma ka o na wai yes sir ka bɛ na hɛ I dey my room some people cry kui why I took cutlass come out I saw the madman the madman throw me stone I dodge he throw me second I dodge he throw me third I cast then immediately I tell the madman I'm la beb I'm la beb ka di yira I'm la beb ka o daa zaŋ zo yi police station to wum maa zaŋ yi suhuri niriba ayi n zabi. Bɛ bela Florence ka Shintɔn kpɛba tɛha bɛ ni ŋme taba yino ŋme n-vuɣi yino nyina ayi ka o kpuɣi li su o nyɔɣu ni surigu ni. Ashee tab kpila ayi gba be nyɔɣu ni surigu ŋɔ ni. Ni ŋɔ n po na ni chaɣ a believe ni kpara zuŋɔ ka bɛ ni zaŋ dahi ba police station n-ti explain nabi ni o mini so n-zabi ni ka o ŋme n-vuɣi nyina ka booni nyina maa ba. Ka o tim o surigu n-yihi nyina maa mini va kpila ayi maa pana ka vaai gu. Ka ku guuni. Ka di niŋ ba n-lahi ʒi ba ka chɛ ba mini binshɛɣu. Afa so zaŋ dari ni o cheche n-kɔrigi karachi loori ka o duhi kootu. Ka jaaji maa ti yɛn karim yɛltɔɣa maa o bi mi ka gbaai gbaŋ maa n-yɛli ni silimiin goli biɛɣu pin'yini dali Dagbandoo daa zaŋ o dari ni o cheche kɔrigi karachi loori nabi ka Dagbandoo soyisi. Ka o ku dihi jaaji maa zuɣu fitee maa zuɣu ku nyɛ tɛp a daa beni tɛp a daa beni ku nyɛ ŋmɛ kuma kuma so o bi luri jina ka yɛli ni o lurila jina jinwariba yi chani jina wabu 2 going to 3 ka m ma o lu jina ŋɔ doli ba ku nyɛ wai n ku be n ku be n ku be ka n zo so ye zaba piɛlli ŋ-ŋɔ o noli o mi yɛn garila moonti shɛli gbuni chaŋ jina maa na n ti ku fahi zaya. Ka o ku kuhi n-ku be maa na nti nya zaba piɛlli maa lana ʒɛya, ka o ku pahi ʒɛya kpalim ʒɛya. Ti tahi ni, ah, ti varisi ku lee bɔŋɔ bee daa? Ti tahi ni ŋɔ, kai, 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 di bi kpa, di bi muɣisi, kai, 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 di bi kpa, di bi muɣisi. Wumma, a ba so mini o gɛli bɔri taba, ka Naawuni bi zali ba, ka di niŋ ka so pooi ka chɛ o, ka bɛ na kɔɣil o taba. Ka n so maa ti ʒɛya ni o ni dirɛsi paɣ nɛma kani o yidan yili maa, ka o ni tooi dirɛsi ma. O ni dirɛsi kana ka paɣ maa pun yɛli ni o beli m-bala, ni o be maya maa. Ka bɛ ti n-zaŋ o duu. M-paai yuŋ ka o niŋ a zaa n-ti o yidan sani. Ka o yidan tɛhi wei kpɛm a biɛli sani, a biɛli ku tooi m-beni ka muna lan be duu. Ka o kpe doo ŋɔ sani ka bɛ ti tɔri bini yi biɛɣu. Ka o neegi o ka yiɣisi chaŋ kuliga. Ka o yidan tɛhi ni chuɣu kpɛna ti puhi o paɣa biɛli, o kpɛrina ni o ti puhi o paɣa biɛli, ni o paɣa biɛli mali yoli. Ka o suhuyisi ka o ʒi dundo dali o paɣa ni yɛn kuna ka o niŋ o shɛm. O paɣa ti yiya kuli kunna ka nya o yidana ni ʒiya shɛm, o baŋ ni o yidan baŋ maa. Ka o di kuhira, Bo nyabu ka n nya ŋɔ, n ku tooi nya. Bo nyabu ka n nya ŋɔ, n ku tooi nya. N na ʒi nya. Ka o ba o wula ni ŋɔ, n ku tooi nya. Ka o ba o wula ni ŋɔ gari chaŋ kuligi ni ka a nya paɣa kam ŋun kana kuligi ni o bilila ʒi kuli n-wali to garima, a biɛli gba bilila ʒi kuli. M ba bia, Naawuni niŋ o namda ka m mini Zaki kpe silipilm dɔɣi ŋɔ ni ka Dagbaŋ mi ti dabi pagɔri na. O ni dabi pagɔri na wumma ka Naawuni ti tehi o namda m ba. Bɛ bi di daa, o fuɣi paɣ naa ka paɣ o m-buɣi a yi n-yɛba a ti mi bɛ ni naai tab gba ka a deei a yɛn niŋ bini maa ŋun yɛn ni o chaaji mi o. Ka o chaaji o samduugu ka o suhu siɣim ka o doya nti zaŋ o nuu pahi wɔɣirigu maa kunkuni, kunkuni, a daa ka ti diri maa yaha ŋmaa daa ti ti. Wumma m ba, ka ti villi zali nimaani ka teegi Naawuni tih o namda ka Dagbaŋ bia sundi piɛbiriba dimiya suɣulo piɛbimi Zamzam. N-dab so n-ku piɛbili hal ka ti bi lan ʒili o ka o chaŋ ti bo soodaasi kpalim saaya na nti tili o yiŋa. O yɛn gbihi ka o piɛbi, o yɛn gbihi ka o yaai kuriga ayi niŋ o kpee. O ti yɛn gbihi ka o niŋ dibayi niŋ kpee, lala chira ayi ka di. Chira ayi maa ka Naawuni ti o namda ka fitiina niŋ ka bɛ zaŋ o tahi dabo kpaa daboli. Bɛ ni sheeg o dabo kpaa daboli di ti ʒimi ni bɛ piligim o zuɣu ŋmaŋ. Bɛ ni piligi zuɣu ŋmaŋ maa m-baai Wawa boori maa atakulɛta dibata. Ka ti chɛli zali nimaani. Maa mi so daasi polo di di bi niŋ ka plywood gbabi. Naawuni tooi namla ka di laati nim kana ti fiɣili ti maani di laati. Ashee gbuni ti bi maani maa Bipuɣimbila be duu maa ni ka kpe nti n-dabi binshɛɣu ni o dulim dulim, ka m ba maa piri kpilaa mini shuu bee wula ka bɛ yaa booni li mali gɔna gɔna maa. Naawuni gum ti anabi zuɣu. O kul tabila bini maa zuɣu nti lu shinshɛɣu maa ni ka nya nyari shɛli din bi tu ŋɔ nyayi. O kul zaŋ kpilaa mini shuu maa dirɛti maa laa nti kpe shinshɛɣu maa ni chee. Naawuni niŋ ti ayi woi bi deemiya lahabali ti gabiri tabi ni ti chaŋla safiligu Kula safiligu yoo yili kpe. Yi safiligu juma yɔɣu ka ti ku chaŋ ka bi ti kpahi neegi m ba so ni o yiɣisi zaŋ moto chaŋ ti ni o yiɣisi zaŋ moto chaŋ ti da di diesel na ka bi chaŋ luɣu shɛli polo n yab maa yiɣisi o ni ku vaai yiɣisi buŋ loya sambani ni ka o chaŋ ti larigi buŋ maa n gba bi ku zaŋ buŋ maa hali ni petrol cell maa ni ni o yɛn dala kpam ka petrol cell maa lan gba n ku kpuŋ o maŋa ka ŋmahim 30 cedi n ŋmahim li niŋ buŋ maa nyiri paɣa ni o daa buŋ maa ka o spaaki biɛɣu dali daa bala ai ni yɛra ŋɔ ka o yi safiligu maa n kana ti gari yiŋɔ bin di ma bi chɛli bi yɛn zalila yili o naa yili ka o zaŋ ba gari yiŋɔ chaŋ ti shee ba da tuo yili ti zalli nimaani Naawuni tihi o namla ka ti kpe yɔŋ tiŋgbani ŋɔ ni Naawuni tihi o namla chaŋ n na kuli yɔŋ ŋɔ ka labina tuu gbuni saɣali ŋɔ maa ni Bɛ daa mali simpa gɔɣa nimaani ka bɛ zaŋ li galisi tahi yɔŋ lɔrasi saha maa o. Di saha ka Naawuni tuhi o namla ka a bia n-kɔra fɛnsi maa. Di biɛri ka kpe di ka saha ka daa na tiligi be lawa shɛŋa. Wumba ka bɛ zaŋ n yɛm maa gbiiri o bia ʒee. O ni bi ʒee maa n-saha bɛ chaŋ yɔŋ ka kpe o bɛ tahi bɛ simpa. Ka chaŋ yɔŋ ka kpi o, ka wɔɣirigu gbe gbe ti neeg o ni ti neeg o neela a gba a nyaaŋa, ka mi shee ni shee o chaŋ nimaani, o mi kɔrila wɔra furi ni. O ni yiɣisi ni o chaŋ wɔra furi ni, o kpe nti kpuɣi kpalambila n-lom kpaŋkpɔb ka na ti shɛbisi o ni kul ŋmani duna tuu gbini n-she alahifu ŋun guri chira ŋɔ tuhi soojanima, ka sooja ta o. Di bi viɛlimi gba, Naawuni gum ti Adam zuɣu, dindali ka n zo maa ni yɛli ba, a bi wum ni tinzun shɛli ka yɛn yɛli li. Di mali program ka bem karili ka so bɛ maa kpuhi o tapaɣa nti ʒili o guna ayi ka booni n naa zaaka. N naa zaaka maa ka o ʒi tiŋ o bi mi o nyin labisili shɛm. Ka o dolisi tiŋ maa nti no o nyɔɣu ni, o ni no li ŋun yɛ jɛmbɛhili maa talahi. Di zaa ni yɔŋ ka bila lɛ tinsi na, ka yɛ digishi ka sa paai banchi kuma pana, naa bi lɛ kpaya m-be nyɛ pan naa. Ya na barka na. Di wuya ni ʒiri ka ti biɛhigu ni. Mani Dagbana lahi nyɛba ka n tom nyɛ naa. N je niŋ ŋmari. To di niŋ ka i zani Dagbaŋ ŋɔ maa, man ni tirisi boliga ha. Aba, a yiŋ dundɔŋ ni. N yiŋ dundɔŋ ni, di niŋ ma nyaɣisim. Ni gari. Ni chaŋ Spanish La Liga. N sheela boliga n zo so n daa ku farfarila n daa bi yɛli o yɛli. O kana Azure, o kana la ti yiŋa n ti da baha point. Kai ma niŋ e kpaŋa ye maŋ ke paama na boliga. Ene di ka la ka la pusi. Ma ene di ka la pusi ma e di ŋɔ miriya ki ti dihi ma baanim ni ŋɔ ni ŋɔ yin de kam na boliga. Man boliga shebu dali ka n duma la Naawuni ti malaika mɔtu na n zo maa yiŋa. Nyami teli ka so yiɣisi chaŋ. Asheri gama goma malaika mɔtu kana n gumla n zo maa ba du o ma du. Neme nonai tere tere tambede zurum burum bandando marang marang timbamba ture tele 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 kan bɔ sampana ni wula n'o man kan shɛm maa inna lillahi tini ni mi shɛli n bala ti varila o ma du nɛma yirina man lan wumla o ba gba du duge bombe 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 dadada hoye dadada hoye kan bɔ ye wula yaa na n'o ba gba lan kan ashe kum yi ti kana ŋɔ maa ti din Dagbamba ti booni la kum tari malaika mɔti kana yili ni naba ayi ti booni la kum tari kala fafa duma ko ka kusa ka karama gbuni ko bi ŋmaa ko niŋ kan bɔhi do so ye ka wula n ba ŋɔ ni maa man ni ni ma ti Dagbamba ya ni ʒinguli bi bɔhiri bɔɣu bi duɣura ni ni nyɛ o yɛn niŋ shɛli bi ti shiri yihila kpiimba ayi maa na ti sɔŋ n nyɛla n zumaa ni yihi hankachiif n gahi ka lan labi gahi ka tani chacha ŋun bi sɛ baɣaligi bia kin ti ko vɛsi signa Asampana baya, Asampana maya, Asampana babu, Azure babala, Asobu gamaya, Asampana maya, Mami kuyimba music sungla mar malawo. Kama kupa nya babaraba, babaraba, sonto tuma nabu soya maya alhamdulillah. To chat chere man ba ku pa na wala. Dan she man she kun dan ni ya she yunu ka kun dan ba yimma ka kun na. Nyam tel kan ni nyam sha. Man kushila ti ker sambana ti nya ko far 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 far. Anaba le ple lu flawa. Kan bo na wula ni kun dan ba. No kuna ma mai alhamdulillah. An kushim ka gba yer saba chol mi ngo yer. Kan ti nye la amba ma ko ko kunye za daglo ngo kan bo ya ka wula ngo ne ba ba bala. Binti shi ku pɔŋ na pɔŋ ni bi chaŋ paaki maa ni n wumli o gbana kuhi. Albandam bandam bandam. Aye kulbata. Albandam bandam bandam. Aye kulbata. Ali ali bandam bandam. Aye kulbata. Ashe yila maa mi ni nya ni kundan ba yi makana ni di suhupiɛlli ka bi niŋdi maa. Kundan ba yi makana ni di suhupiɛlli ka bi niŋdi maa. Man zaŋ nubili tiriba ŋɔ ka ya yɛm paɣaya. To wum maa tihi maa n yaba o bini ŋɔ maa chɛmi ka n tiɛ ti fo. Zaŋ niŋ silent kan so maa ku surigi o nangban saya ni mo ka nyama ko ku ŋugi o nangban saya a bi kpɛha ko la bi zaŋ niŋ silent a shɛ a ringi toon di bi viɛla a fo maa ni ku na ka niŋ na Allahu akbar man wum nan so maa bin surigi na kpuŋ ka ti zaa ku jimsi da man wum la o bin surigi maa kpuŋ nyama nyama tooni pam nyama tooni pam nyama nyama ko ku zuŋ o nuu ku gbaai bin surigi maa ka kum na taas ka tom sɔɣi tahi ni ŋɔ ti puhi na man man da din puuni ka wa yɛn ŋma din niŋdi ka ŋmari ŋɔ maa ari kpi sɔɣi bin surigi maa yim maa na zɔm ti na nɔɣu to ŋun maa anabi dali maa. maa ni ka n chaŋ ti shɛŋɔ ŋun mi yɛltɔɣa dali maa ni ka n chaŋ ti shɛŋɔ ka zabili ti niŋ ti shɛŋɔ yili shɛli man ku wumla yili maa ni tɛp woi woi Naawuni ni bɔhi ti ma tɛp kaman ma zabili so zaya kaman bɔ yɛ ka bɔ niŋ ŋɔ ŋɔ ai bro na ma min fara ya fai tiriba n kɔra nyɛma aya n ba ni ŋɔ n ba wuhirila jɛrili. To kuli mo kpa biliya maa chaŋ maa ka biliya maa ka biɛri yɛn ti biliya maa daŋa ka o ti di fiila ba koyi bia o na saɣa dini o na bi saɣa binshaɣu ka o kpabo chaŋ ti sheego sɔŋ ka bi nyiigi o kpaakulo maa fain ka ŋun lan kpabi bia maa kpabi chana ka bia maa ku puhi ma yaangu zuɣu n-ti niŋ ni ŋɔ cha maa mi bidib bila karimbaani maa bahi ni ŋɔ cha o ma ŋun maa ta ni ŋɔ nyini bɔɣa na mi ka niŋ cha a bi kɔŋ bin paɣa ka o ŋme o maa ana ka bia maa di pili o nuu kpahibu ta jambelo yɛli vaɣa na mali la kɔbiri di mali la kɔbiri ka mali yaɣa ʒee ka o mana sɔpu ka tib am fa no ni ta dan wo wuta ni jamila nya ba ana kama ta ko na dan bi ma chan lo ra ko na zo ni so tina ba ba yan ma shirti ta pa shine nda bi yela man lar bi fom la ta na bi dirza ci ma gbunni ŋɔ daa bala. To gba gbunni ŋɔ di bi booni yuya. Ha yili maa nan kani ba. Sister maa ŋun yi ti ko n-nyɛ o feelings di ku yɛn be Muhammad gbimi n nini. Be Muhammad gbimi n nini. A yi nya ka n gbana ku chɛ gbuni ŋɔ polo. Da kula ayi ko niŋɔ la nab da kuli shɛli din pahiri ata maa ŋɔ yɔ niŋɔ masa san maa o sa niŋɔ pahi sɔŋ a yuli ŋɔ niŋɔ yuli sa ŋɔ di ŋɔ mistake ka niŋ maa yuli fu shɛli nyaŋa miri ka a lahi nyɛma boli ma ni ŋɔ niŋɔ ooo kai di waa bi niŋ fast the eyes maa side kam ŋɔ niŋɔ a lahi nyɛma boli ma ni ni fɔɣa ni dirigu din maa pa yaa ka ŋun daa ku kahi no kula ni o kuli ni no fɔɣa ni dirigu din maa pa ba wumma ba taayiri bi da tirata o ku dala tirata ka maa ŋɔ zaɣ pali do gbuba ka tirata maa mi tirata yi yi mɔɣu ni kuna biisim maa di kumnim kas kas n ba maa mi suhuri mi hali ti yɛli bɔli ba ka o ku yina n ti ku gili ni tirata ka di ku nyɛ kas ka o ta ni ŋɔ wa doobiya wari yaa ŋɔ liɣiri na ka bɔri ni o yɛli o kali o liɣiri tariga ka zaŋ o nu shɛhi zuɣu pa a zuɣu sɔɣa maa ka di ku ni chɛɛ o ta ni ŋɔ koi o kuli kuna maa gba ka o suhu lan yiɣisi o ku paai nam maa gba o suhu mi ku lan yiɣisi la ka bi daa zaŋ o chaŋ asibiti n ti vuli nuu maa ka wum maa mani ŋmaa tikiti ni n chaŋ Ankara n ŋmaala tikiti maa ka bi ti ma 14 seat 14 n ku ʒila nimaani ŋɔ station maa ka bi ti zaŋ paɣasari so ti garita mali o ye sister ŋɔ mali niŋgbuna No, yi bɔri na ŋma yi si zani o. la mali nimdi Ŋun bɔri ni o ŋma shɛli si zani. ashe bia ŋɔ gba o chaŋmi ti ŋmaa seat 15 mali saha mini o ti yɛn ʒinimi baɣali taba Ka ti o kpɛ kpuɣi loori maa la ka n baŋ ni mini o yɛn ʒini baɣali taba mali alhamdulillah No, n ku tooi damdi. di niŋ ka paɣasari bili yi kpɛ ŋɔ O waɣa maa maa. ka a mini o yɛn ʒini baɣali taba hali ni Ankara dole a ni vo kari o n gbihi paɣasari ŋun mi gbihi dole nyɛla o mariga o mariga biɛhi ŋɔ maa yaɣari yɛn kpalim karɛnti maa a gba vɔrim maa a she n bahila yoli maa sista ŋun ŋubila aduwa kuriga ayi ni laɣim saya tin kpɛ loori maa ti na paai da toyiri ka o nyɛma bia from 171 n niŋla 100 Da yi sɔrɔ a kali. n ŋmɛra bɛni n niŋla 100 Zaki ko. ti tiɛn yiɣisi da toyiri ni ti paai gbupi ŋun nyɛma 278 mɛ bia ŋɔ maa yi bi chɛ o baŋ ni Dagbana alali nyɛma ŋun mi nyɛrila kus o ko nyɛ o bia faŋa ko nyɛrila kus ka wuɣi o nu shɛli o gbali shɛli din bɛni mini o polo maa ka di kpɛri mini o polo man gba mi ti yɛn yiɣisi ŋubila galipuŋ man gba wuɣi n nu shɛli n gbali shɛli din bɛ o polo maa ka kɔs. No ma before da ku kum kama do dilla. Kwes! Don kun kwes ko kulin ma surum tin no. Ma ya. Allah ba. Isama ŋun niŋ ŋun mi. Ala don ko pa bino kintan po ko reverse. No ma n ko sewura. Galli ka ŋun yɛn da upgrade o anam zo so ŋun di yisi ti tooni maa niŋo sister n po naa nyaa min buro ŋɔ ye hali galli so ku tooi mɛ masa din kan yɛla niŋo n pula naa so n nyiri din fom shɛŋa maa so kan yɛla maa mɛ ka n dala galli niŋo so ti sister a bɛ ŋub galli mɛ sister yɛlin sister ŋun gba di labishin ka niŋo wɛ bi baŋ maa mɛ ma ba baŋ to wum maa n ba so n ku nyɛ liɣiri ka Dagban doo liɣiri nya biɛri puuni n ku nyɛ liɣiri ka gbi swimming pool o yiŋa kom duɣuri bini maa ka ŋun gbili ka tom boi kama nyɛbisi 71 ka laa nyɛbigu maa zaɣ yino kam bi nyɛri daadam ni damankɔri sapari bibaapɔin ni kpakpuya ayɔbu ka di nyɛmi a ku zaŋ a nuu na n ti niŋ kom maa ŋɔ nyɛbisi n tooi paai 81 n gɔhi a nuu maa nyɛhili ka kpana wula niŋ ban yɛ ka ŋun tom ʒiya ni ŋun duɣi kurɔsi kom maa ni o yɛn tooi la lankuri sapalli ni yili ni 50 million ka kpana wula niŋ ban doli tabi chaŋ yaa ni bi ti nyɛ nyaa wula ka o swimming pool maa be kpana wula ni ŋun niŋ ku ka ti zani ka ta ni ŋɔ wai ka zaŋ o nuu tiri ka nyɛbisi maa yi gɔhili nyaa ŋun ta ni ŋɔ wai Dagbana la yi ti ni bi ŋɔ a ku paagi a yaa nim ta anabi o yɛn yɛlila laa ka tɛ ni ŋɔ nabi yi ʒɛna ŋun daago lu dori yɛ wa ya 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 anabi o ti yɛn nyɛ o duɣu kuɣu ka yili maa lan yina ti ta ni ŋɔ wow ŋun yɛba anabi awui nim maa yɛba a di 50 million ka di dan kurisa palli ni yili Allahu akbar n yɛba awui ni a wai ni ŋɔ masa zana n bɔrila ŋun daama niŋ kom maa n bɔri liɣiri maa ŋun lee daama niŋ kom maa ni ŋun yɛtɔɣa zaa zaa yɛ biɛri zaa ni ŋun ku daago niŋ kom maa ni ŋun nyɛma ashe daadam ni tooi laɣasi liɣiri n daadim Kai. n ba bilenbili yɛtɔɣa kan yɛri maa O bilenjia. bilenjia n ku tum waasiman tuma yuma awoi ka di nyɛla nyin takahi nyɛla jinchiŋ o da jinchiŋ maa alaamishi alizumba dali yuŋ ka o teegi o girlfriend yɛla da ti o yili ka da kpam 5 cedi ni o chaŋ ti nyɛ o girlfriend maa o chanimi ka tuhi tipa karili soli ŋun nyɛ tipa maa ka mini ashe tipa maa ku ʒila bihigu yaape ka di chaŋ maa di ku ʒila bihigu wuru ŋun ni tuhi tipa maa soli ka ŋun mila moto bariba ayi n baɣasiri tabi kanna maa nyɛnyɛ wɛn pona n yi paai moto bari mo maa n bɔri ni n wuhiba experience n ko n chɛmi ka bi believe ni sankansi rider n nyɛma yɛn dɔɔji ba mi n yi bi fɔli Shɛbili. Allahu ashe chairman booni maa Allahu akbar. Naawuni maa n mi yila yaape kunna ka dabi ni nimaa deede bin yɛn ŋmɛ tabi shɛli ŋɔ ni n damdi baanjira man o ti ku chɛ tipa maa kpɛni kpɛ maa wumla shiw o ŋmaya n wumla tipa maa tooni kpara kpuru sir wuru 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 ashe daadam to yɛn chɛ ka ku di fiila o ku zaŋ o nuhi n dihi pali bɔɣa ka tam ŋɔ chɛmɛ nimaani a mi minila moto bariba ayi n bala ka din pa moto bariba ayi maa gba yɛn doya maa ala ka ti zaa yiɣisi wuri nimaani ka to n ba garijɛna bira bi gbaari ti laati ni kpihira ka n ba garijɛna switchboard mali problem bindigu kpihi laati maa asibaasi 6 ka bi kpihili ashee bi bɛn kpihi so n na ku niŋ attach n na ku kpihi ni o lan labi nyoya bi kpihi laati maa ka n yɛ yizhana device ni ŋɔ Allahu akbar wei Dagban ŋuna a ʒi laati yɛltɔɣa maan la laati bi ti kpihili di yiŋa a nyɛ ŋɔ a yi maana bi ti yɛn nyoli di yiŋ ka di yi Ankara ni di paana Tamale a bi mali naa o ku yihila wei maa n wɔbisi ka zaŋ o nyina n teeri wei maa anabi ka zaŋ a parisi laati ka o gbiɛɣu ŋɔ maa ka di nyɛ o dikpuni kpaŋ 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 kuta ka di kpahali ŋun boli o dapali kpɛm sa abila ka maan laati ki fiɛbi ma tiliga abila ŋun lo man bi mirina nimaani an ka nimaani wa yɛn ŋma ʒiri di wa yɛn ŋma ʒiri di ma chɛli zani ala boli wa chɛli zani Dagban bi ashe dakoli din tooi ti shɛba problem Ma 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 ya. To dakoli bɛ ti ni dakoli n ku ŋɔ paɣa pant yape zuɣu a laɣila bia maa kɔli ni ŋɔ n jaam bro a nyiri vaɣani nyɛla yuɣu. Ashe paɣa yɛla laa biɛri ni tooi ku a ye ka zoma ŋun nia zaa ku kpa nya nun ku bɔri ni o nyɛla bia maa naked. Din dama ko yɛn baɣasim gari gɛli maa nyaŋa ka bia ŋɔ ku paagi ku pirigi o peto n-zaŋ pana kikara zuɣu ka n zo maa kaag o paali. Gɛli maa ti yɛn yɛ woi so paagi m pant ka o kiri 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 o vallim maa ka bi yina nti ŋme o search bi bi nyɛli o ku piripiri ʒiya ni ŋɔ ai n ŋubili shɛli yee bɛ ni ŋɔ naa zuɣu a ŋubili a yɛn nyɛli mi Libya amaa mi ni di chaŋ Libya ka bi nya binshɛɣu tɛhi biɛri ŋɔ naali alaaburo maa ku ʒiya ti tani ŋɔ yili ŋɔ lana yi bɔri ni n zaŋ gbuni chibila minti gaŋ sunsuuni bana ni n ŋɔ bomya boroboro zim tima na ka bi bo boroboro zim maa ka o ku buli zaɣ kom n kpaali nyu n maa 5 seconds ka n zo maa nyiri fɔɣa chibi ka o ku damdi baanjira hali n nabi ti nyɛ peto maa Naawuni yi ko maa ka peto maa lɔŋ ni ti zaa ni mi shɛli ka di ŋmani taai gba nyee maa ka di lan ka ka bi booni laa golingi maa baani ŋun tani ŋɔ wula ma mi di gba leela binnima alabira ku chɛlimi zalla sapashini yɛtɔɣa bɛni pam a mi yɛn yɛ bɛn ni ʒiri ka ŋɔ aba yɔŋɔ ŋun niŋ ti yɛ ti tindɔɣirili niri zisima yɔŋɔ din ŋɔ gba na kala abarika no a zisima yɔŋɔ a kala abarika maa n yɛ so ka bi da fon ti ka o dihili zaŋ niŋ vibration o ku ʒimi ka o bin surigu ni ti dam ŋun tani ŋɔ saa ŋɔ o mi binyahari na bin chaŋ chaŋ jinjam bin chaŋ chaŋ jinjam ŋɔ ana ka o da bali ku bo dagbila na n ti ʒiya ka o ku gbaai jinjam maa o ku pirigili nabi ka niŋ ŋɔ ka di lu tiŋa kuru o yihi o naba ka chɛ ka ku nyɛ jinjam maa kuri ana foon maa bin niŋ ti yiɣi yina ŋun tani ŋɔ wai nabi n ti kum nyɛrigu maa ka i bu ŋma n ti kum nyɛrigu maa din ka i bu ŋmari maa to kula simpa shɛli bi bɛ kpɛ daa tahali nyɛgini safashin daa bi yɛla ashe fit da waan maa bɛ ara na di time ara na bi yina o ti buhali umma ti tala simpa maa ashe simpa maa ni fiti na yɛn niŋ la e nyɔhini nim maa ban dali bi ŋmɛri maa ŋun ku shɛli n zaŋ dali bi maa zuɣu ku nya ni ŋɔ fɔri taba nangban pibai fɔri taba fɔri taba nangban pibai fɔri taba ashe ti polo fuuli ŋmɛri ka o turi maa ka ti puɣili dalibi ŋmɛri maa naan ta ni ŋɔ a bi karibila nyin ka bi turi maa a bi karibila nyin ka bi turi maa ka ti dalibi ŋmɛri maa ti fuuli ŋmɛri maa ka o ku yiɣisi n zaŋ o nuhi labisi o nyaanga n gilila ŋɔ maa pumpɔŋɔ moto nim yi pa gasi chɛchɛ nim bilan gasi saapaya nim maa taama o ku gili ŋɔ nyaa saapaya ni ʒiya ka o lihi saapaya maa ka pompi daɣali biɛni ka o ŋooli n gilila ma ŋun ŋmɛri dala ŋɔ ŋun bi mi ni so turo o ni turi so ŋɔ dala maa kana o sani ka o ku yirigi o bɔɣiri ŋɔ ni ŋɔ fɔhi daba nangban bibayi fɔhi daba marisa so maa gaap niŋ ya ka n so maa o fiili gaap maa ka ŋmaligi ka n so maa suhisi dali ŋmɛri maa suhisi ashee bi ŋmɛri dala maa spana bela o back pocket man nyɛla o ni gbuligi o maŋ ŋɔ yihi spana maa ka di ku yɛn na kɛgɛ kɛgɛ ka piŋ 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 ashee o suhim bia maa ka taati ŋɔ ka piŋ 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 o pa bo ni o ŋmɛli ka yaape niŋ o ka di tani ŋɔ ye fataba o so yi pa islam fataba ye nangban plan fataba ban zaŋ a gbami chaŋ ti ʒini o fuuli gbuni ka di ku yɛn the bomb people luɣuli ana ka do ŋun ʒiya kala yɛli ni o ni lahi ti pompi puuni maa do maa na zaŋ ti na bɔɣu bi niŋla fi sabilillahi jiŋli ni ka a zu fi sabilillahi maa ka limam maa mi baŋ ni nyɛ zuli maa ka ni ŋɔ wundaba zomi Naawuni ŋun zuligiri maa ŋun yɛli ma nyɛ suhula adu shɛli la adua maa mali yaa pam ŋun zuli ŋun yɛli ma ŋun zuli maa ŋun ma ŋun pun vaasi ni ŋɔ afa suhuma zuŋɔ bihi nin kpɛm pam suhuma adu biɛri bahigu di lan zuɣu afa maa kpuɣi o nuhi zuɣusaa ni ŋɔ alhamdulillah ŋun zu jiŋli ŋɔ ni chɛnji bihi ŋɔ maa n duma la Naawuni chɛg o nimmoo taham zaaha ka baanjira gbaag o ba niŋ ni ami o mini o paɣa chani laɣim duma la Naawuni ŋun chɛɣ baanjira gbaag o ba niŋ ami o ti diri bindirigu duma la Naawuni chɛɣ o baanjira gbaag o ba niŋ ami. O ti chaŋ ni o ti bo tuma nduma na ka bɛ yɛn kpuɣi tuma maa nyin chaŋ baanjira gbaɣu ka zuɣu advice ni ŋɔ afa la ŋuna ŋmaya ʒiri yaa so la ŋuna ŋmaya ʒiri amiri yaa ni ka yi ka so tira bɔ bɔ yɛn ŋma ʒiri jɛnkuma ku kpɛna ti yiŋa ka nyamdi tiri ka wachi tuma shɛm o ku dam ŋun ma o ku dam ni ŋun po ti yiŋ ni maa n ba amiri a bɛni ni ŋɔ ana wula ka ti saɣi dundɔŋ maa naa jɛnkuli lɔɣu n daa nyɛ ka o zuɣu n lee piɛla o ku niŋ ni ŋɔ ana wula ka ti dundɔŋ maa zaa daɣasa naa ashee simpɔɣu gbuni ka ŋun damli maa tin ku saɣi naa maa wumla ŋun pari simpɔɣu ni ŋɔ nyɛma puhiri niriba yɔɣɔ simpɔɣu lee puhiri niriba ti puhibu ka kala bee simpɔɣu ni ŋɔ wai tiɛha nyɛma puhiri niriba yɔɣɔ ala ka ti daa chaŋ o yiɣisi yi nimaani wumma ma fi shɛm bila n daa bi bela boyimba ka bi gbaagi o na ka o nimbili pum ʒi kaman lee bohim masa Ka bɔi nyɛ hoyimba. Ni boli hoyimba maa gba bɔhiri maa ya polo ka booni hoyimba di bela gooi daani di bela milimili a yaɣa titi di mini gaaruum to a ŋmaligi Spanish la liiga di round about a yɛn. Ka yɛli to a kuri ta ni ŋɔ n po na n biɛli naan zuɣu zualinsi n biɛli n po na small fight can fight wula small fight n biɛli zaɣibili so n niŋ ma n po na ka n guugilo ni guugilo ka dim ŋmaagi o nudirigu tibili din ka o boli small fight maa o la n biɛli n po na ni dim ŋmaagi o nudirigu tibili ka bi dee zaŋ kɔbiri lan so na ni wɔnurɔbili bee wɔnurɔbili ka ku kana ti ku gɔri nɔri ginda man ye leeza palli barigu o ninni mɛ ti zɔri ŋɔ a bina a na dama nyin shiri boli laasabu ŋɔ maa zabili ma tɔbu laasabu ma na tɔbu laasabu maa Libya maa n sɔrɔ n ba tete o ku yila Libya paana ka kunkpan tɔbu yiɣisi o ku kana ti ʒi lawyer office n ku ti o mira yɛla body tube n ku ʒiya ŋɔ ka bibihi ku goli loori nim maa tɔbu ka bi chani maa o ti tani ŋɔ wow this war I go go this war amila war chana la ana kari kuna ti da tom da ha ka da ŋɔ ko gaɣabu waɣala maa na bi niŋ o baaji ni volti gaɣaba n kpɛ loori maa bi ku chani bi kpɛla saambu ka ninkuri so di yiɣisi loori maa niŋ ŋɔ nachimba. Ka loori maa ka sokam ti ye gbaɣino nim gili na zuya ka laaburo maa konko ka ŋun ku yɛla body ka tom pilila round cap ka ninkura maa zoro nyaanga ka ninkuri so lee ya ni ŋɔ woi n zaŋ o woi din tooni ka o malila bɔmpi woi tɔb tuhiri lee yɛn bala ashee hali taaya buro ka bin ku baa ti shee tiŋ maa ni ka kamo tiŋ maa kamo naa lee yina ni ŋɔ Naawuni deei suhigu yiŋɔ ti gba ku kpalim dabi maa di ŋmanila ti niriba maa bi bɔri ti la kpɛbu ashee kpunkpaŋ maa ban che kamaa 2 minutes ni bi kpɛ bi ya maa na kama bi kpɛ kama in be kpɛŋ ka kpaai niŋ ka ti gabi ŋɔ maa ti va girigiri tin tooi lan baŋ taba a ko nyɛla zaɣili ŋɔ a mi ŋɔi bala bɛ na ku gbubila laafeela maa anabi ka bari kum tiŋ maa nyaangi ŋɔ tɔŋkuŋ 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 tanana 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 tɔŋkuŋ tanana n kpaa min ka na ka ti va ŋmɛ tabi ni ka buro maa ku guugi kama around 4 times around 4 o ku guui hali ni yuŋ 3:30 ŋun guumi na n ti na nyɛ pali ʒiɛɣu ka ku gba pali ʒiɛɣu maa zuɣu ni ŋɔ ha ŋun lee tam ma na yaa o wumla loori ni ku nyɛ gbaam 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 ka salo ku nyɛ ka o di za pali maa zuɣu ni ŋɔ zalimiya tamali ka n gba kuna ŋun wumla loori maa ni ŋɔ mataa ku lahi nyɛ polo yaɣa o lee yɛn kpee ka o di ni ŋɔ ni ŋɔ yi bi sani gba ʒi pali maa zuɣu ka loori maa kana ti zani o gili loori maa nyaanga ŋana luɣuli kam nyɛhimi ka o tiɛ ni ŋɔ o ni ʒɛ ŋɔ dira meetibili kurili nyɛma ŋɔ spare tire ŋɔ ni chaŋ chaŋ nimaa ŋɔ free ka di doya so bee n bɛ nimaani. O kana ka niriba awei n-ti pa spare tire maa. Loori bɔi daa nyɛli. No, loori dini daa nyɛli. Ka ŋun ti direba ni ku nyɔri step shɛli tiri o lɔɣu maa, o zuɣu maa ni maa, ka o teeri ya ka ya niŋ o aba n-kuli ni baɣili direba maa ni tamdi shɛli chani maa ni baɣili ni paai Tamale. O gilina ka niriba anii ti tam ni. Ka bɛ yɛli ŋɔ, Masaa bi kpe ti n-chaŋ o. O nya biɛbil shɛli n-gbaai bia maa ka di ŋmanila o ni tooi gbubi bia maa hali n-kana. Ana ka o dii gɔhi bia maa, a ni yɛn gɔhi li maa gba zaŋ a nini pili loori maa. Ŋun gɔhila bia maa ka zaŋ o nini bahi kpaŋa ka di duri o naba ni ŋɔ, Masaa chɛ ma n gba kpɛla. Pun lan yiɣisirimi maa ka n daa yɛn lim limam na chaŋ baanjira. Kai! Ka bɛ dii taai naanzuɣu ni o wula ka o niŋ shɛm maa. Ti ni daŋ bɛn buɣim molibu ka bɛ ti puhiri ka ti na ʒiya. Ka limam maa ka ti ni ŋɔ chɛ ka yi suhu ʒiya ni ŋɔ ni kari paaba soli ni n-ti overtake maa. Allah, ni ŋɔ di daga si ba ni sa to zaŋ jiŋli overtake. Kuli walla ko ko e ka ni sa ko ku zaŋ li n puhi n ku puhi asam ni mangari mini binshɛɣu kam zaa, shɛhi mini binshɛɣu kam. Ŋun naala ŋun ku naala safiya ni wutiri ka niŋ ka niŋ o ku niŋ assalamu alaikum warahmatullah assalamu alaikum warahmatullah ka ban bala maa buri nim ban di daŋ yiɣisibu maa ka ban na naarila ishaai ninkuri so ŋun tahi niŋ ŋɔ limam ŋun tahi niŋ ŋɔ n saluta m ba ka di ku naa nimaani ka o maa di niŋla daliri maa mi ti ni tɔhiri bihi shikuru ŋɔ maa bi bihi shikuru maa di viɛli pam to amaa n tooi kpɛhi a bia shikuru Ka daa chɛ so ŋun yɛn wuhir o maa ŋun nyɛ o problem. Nyam ni chɛli ka kɔbiri yirigi shɛm. Nɔ yɛtɔɣ shɛŋa beni a ni tooi chɛli ka a tɔri bia. Wula ka chicha yɛn bɔhi bia ni a kuli niŋ a kuli nyin bɔhi maa ba ni bɔya nyɛ yoli. Ni bɔya nyɛ yoli. Maa mi ti gba mi ti lan pɔŋ la ti bihi maa yaɣi. Bia maa ni ku kunna o ba ʒila dundoli ni koli ka ni ŋɔ dada. Dada boli nyɛ yoli dada. O ba suhu ni ku bi ana o ba kpuɣili o gbali ni ŋɔ ŋɔ nyɛ yoli ya. Ana ma bia ŋun mi believe ni o ba bi ŋmari ʒiri ka bia ŋɔ labi shikuru. Nyam chicha munafichi ka o lan booni ŋɔ nyini hali kuli nyin bɔhi maa ma ni boli n-nyɛ paɣa pani. Kai! Ma mi bi pɔŋla bia maa, bɛ ni pɔŋ o maa daɣiri yɛltɔɣa, bi pɔŋ o mi. O ni ku lan paai na ka o ma ʒiya ni ŋɔ, Mama, mama, mom, mom, boli n-nyɛ pani. O ma ŋun tahi ni ŋɔ, ŋɔ, dimbɔŋɔ yaa, o nimbila ka o tiri maa. Ka bia ŋɔ ti yi shikuru kunna ka o ba ku teegi o naba ʒiri n-doli ŋɔ ni tahi ni ŋɔ. Dada, dada kpa maa yoli maa kaman gari. Ma yini ŋma o ʒiri ka o gba ti ŋmari ʒiri maa. Ka o ma gbaai lari, o ma ni lari maa ka o nimbihi kahindi. O ma ni lari ka o nimbihi kahindi ŋɔ ya, ai, kaman ti yɛli ka m ma lari kahindi o pani ŋɔ la. A ni o mi ni n gabo maa. Yi ni n gabo maa. To wum maa, ba nyɛ ŋma ʒiri dee. Zujuŋ danyuri maa. Zujuŋ danyuri n-ku nyu dam kuna. Bulakafu. Bulakafu. Naa naa barika niŋ. Ashee ka yiɣisi bela bala ŋɔ ni m-pirigiri leemu. Ban zula leemu ti pirigi o. Ka n yɛm o ŋun yɛn gari ka wum ni ŋɔ i ʒe naa vaa n-kpe kpana wulana ka a kpuɣi ŋɔ m ba bileemi a gba deemi ŋɔ. Danyuri maa ŋuni ku wum ŋun ni chaŋ ti kpa gbala maa Wasima ni ŋɔ Wasima! Ka Wasima saɣi ni ŋɔ yim na, ka Wasima yina ni ŋɔ m-pooi na m-be n-saɣi li. Wasima ŋun bɔhi ni wula ni ŋɔ to lihim binshɛɣu, naanzuɣu Naawuni mini malaka m-mɔtu ban be gbala maa ni biriti kpiimba maa. Ka Wasima maa bɔhi ka a kpiimba n-nyɛ ba? Malaka m-mɔtu mini Naawuni yi be gbala maa ni piriti kpiimba di nyaaya. Kuma na Abdulbasiki. Di yuya pam ka kpaai daa na bela yɔŋ. Ka Guma Naa Abdulbasiki di ka ti yɛn zaŋ o chaŋ ti ʒe daa. Ashee soojanim so bɛ ku vaala kamina zaa soojanim na nti bahi daa ni. Ti yɛn yina ma saayibila ka o yaa yihi zuli maa gahi ka ta niŋ o saaya yo. Ŋun bala o yaa li zini. O bɔŋ yɛn chaŋ ti gam kuna niŋ. Alizin piɛlli o mini o paɣa di gam kuli mali bɔhim mali man ka vu ti chɛ man maybe a ʒe ni pihi shɛli anabi ti kpɛnam daa maa ni kaman ti nyɛ binshɛɣu kam munaafichi kaman ti ʒɛla tankali leemu wo dibaanu leemu dibaanu leemu bibihi maa man tuhi saaya yo soli ka ŋun buɣila watermelon kari jabila maa dibaanii Ka vura ni ŋɔ ma ne ʒɛla plastic chair alizini ka n ʒɛ binshɛŋa ŋɔ zaa ka lahi ʒɛla plastic chair ana man zaŋ n tankali maa ŋma yina ka sooja maa shɛla nyɛ sooja maa bɔɣu. Ya polo soojanima yi kana yɔŋɔ ti buri ti maa. Sinywani soojanima ŋɔ gaafara. Soja kpɛma ma. Kori masana ni ŋɔ, hey my friend. An shɛ binshɛɣu maa ti yɛn fura li maa nyiri fɔɣɔ ni. Me no manala ko ye zahinli n bala. Me masa soja lemu kan lemu n bala. Ŋɔ ni ti yɛn fura li maa nyiri fɔɣɔ ni. Me masa soja, thank you very much. Ka masani ka bi firma 400 ka nyiri fɔɣɔ lɔki. Ka bi di zaɣ yiŋa maa ka di kum ni kiu. Me masa soja di taakimi maa. Ŋɔ ni so ni wula me chaɣ n puɣusili dili n pa shɛli din daa jɛlisi din kpalim maa. Man ku puɣusili mi di ka ŋmaligi chana n tuhi lan do soli ka o shiri ʒe plastic chair n pahi o bini maa o watermelon maa zuɣu. Ka ku va ni ŋɔ wula ka n yɛla ni ŋɔ ma ne n ʒela loori engine gba. Mɛ nama bahi yɔli ku nyɛmi shɛŋa baala. A ni ŋɔ ŋma kona maa na ka sooja maa mali sana ka ta ni ŋɔ, hey my friend. An ʒe binshɛɣu maa ti yɛn furali maa nyɛ fɔɣu ni. No, ko min la zahinli n bala. Ɛni ŋɔ masa soja. Awo believe watermelon last hour maa ka n ʒe maa. Soja maa wuta ye yɛri yɛn furali maa nyɛ fɔɣu ni. Ni ŋɔ masa soja man dini ŋɔ maa din bɔɣa bɔɣa li mi. Soja maa wuta ni ŋɔ hey nyini. A bɔɣa li mi ka ʒɛli ŋun tahi ni yaha ni. O mali zani bira ku furo la bini maa watermelon maa 5. Ko hal wɔbigi gba. Jɛli zani ara bɛla ni. Maa mi n bɔri nya pam kaman ka maagi maa ʒi kɔna shɛli yɛn nyɛ o yɛn gari shɛm. Di ko bi ku tooi furi niriba laa bini ŋɔ maa ka o chɛni lam yɛn yɛya. Maa ku ʒim kɔtini ni ŋɔ. Ata ni ŋɔ o zachi o bi shɛba o bi furi bini maa maa mi ni bi fura. Maa mi ni bi fura. To ma wasman mali halli. Na zom tina bɔ. A yɛri ŋɔ maa shɛba bi ni ʒiri ka ŋmana. Wasman mali halli. Ka alaji kɔgɔ. N'o gulo o yili. Alaji ŋɔ ŋun yi ku kana o bi ŋmɛri hɔɔni yim. An kana maa di tuna ko niŋ pimim. Ka wasman yina ti yooga gate. O bɛ niŋ o ko kana ti zaŋ ka kunya pim. Pim pim pim. Dinda ko kan ti niŋ la ka wasman yina. Ni ŋɔ alaji. Kemal siɣisi glass. Wasman yina ti alaji ka alaji kpe bɔŋ ka siɣisi glass. Ŋun ta alaji gbilisi tibili ka wum ni n yɛla yɛltɔɣa shɛli alaji. Alaji. Na zom ti na bɔ alaji ŋɔ ya naami. Alaji. Naawuni lariga la liɣiri. Alaji ŋɔ ni ye liɣiri Naawuni lariga la ŋɔ ni wa alaji ka larigi ma hali. Hali Naawuni larigi ma li. Alaji. Ai lan kana n bi ŋmɛ hɔn ŋɔ pim. Ka yi lan ŋmɛli pim pim pim. Alaji a maŋmaŋ an yoogi a gate. An yoogi a gate maa ni ku yɛla shɛm bala. To chaŋ chɛli zali ni kula bini ŋɔ maa sawali ŋɔ ni. Ka small boys ban kpe jiŋli ni ban yɛn gbahila jɛŋgbari sabila. Bɛ mi bɔrila azafari jiŋli ka small boys ŋɔ kpe jiŋli. Ma bira kabila jiŋli. Bihi ŋɔ ban bela silim ŋɔ ni. Ka lim laa jiŋli maa di wurim ya. A ku boli jiŋli maa o chaŋ ti kari di sariya. Jiŋli maa wurim ya. Small boys ŋɔ ban bela jiŋli ŋɔ liman maa mira nyɛla wɔri kɔbili. O di ka ti zani jiŋ tooni maa ni ŋɔ. Hey, landana yisim jiŋli maa ka ti puhili. Ka mali zani, ka bi yisi jiŋ ka o niŋ na Allahu Akbar ka ku ban ban zaya. Ashee laa tam maa jɛŋgbari karili maa o chaŋla tooni ka jɛŋgbari baligu maa labi nyaanga. Maa mi azafari jiŋli din fɔhi maa ban wumla siilin maa ni ŋɔ ndoo chɛle nyaanga nim maa toondan maa ŋun bara ka ti bibigi toondan maa. Anabi limam tiba ni ka limam pun niŋ nyaanga safuni ko pun niŋ kafu kafu labila maa. Ashee laa tam maa nabi jɛŋgbari karili maa o gba labimi gari jɛŋgbari baligu maa ni. Ban lan wumla siilin maa ni ŋɔ ndoo Tun yi pa gabbi ni shɛm maa yaa chɛ ka ti bibbi zaa. Anabi jiŋ maa daa kɔya ni ŋɔ m-po naan jiŋ shɛli ka ni jiŋ ŋɔ. Wai jiŋ shɛli ka ni jiŋ ŋɔ. Jiŋ maa daa ku wurimmi. Sista Maimuna. Oh, Maimuna Dadat. Allahu Akbar. Maimuna Dadat. O ku yila sambani ka yɛri kparisi o tooni ka o kuna n-ti pirigi o pant. Ka o ti zobili kpuɣili so ka niŋ puli chira anii. Bɔɣa yɛn ŋma ʒiri pia. Ŋun pirigili o piɛtobili sɔŋ ka o ti zo kpuɣili so ka niŋ pili chira anii ni daba ata n niŋli chira akɔi ni daba ata dama ara kani. Ara kani maa. All eyes on. To wumma mala abi maa n biɛrimi maa fansi gadammi ma ka asiyo ka di yɛtɔɣa hali zani hali ti paai ka ninsal kpi kana ʒirili chani Naawuni sani. Yo nyami tiri ka so ʒi shɛm. Moto n luha wumma moto n luha kama atuu gbuni ka a nyee ŋɔ san tingbani ni n ku sariga hali kama kpa kpɛni ka kpaɣi ya. Ka junction ara ka nimaani n ku lahi booli. Wumma ka bi mini jinsi ŋɔ chani gbala ni o ni ku paana fansi gadam nim bi nachim maa bi ni ku daari ʒini shɛli maa. Kai! Nachim maa ni muɣi nimaani maa maa mi bipolli kuli laa maa di mali dabiɛm pam di zaa daa ku nyam sirim. Saibila. A paɣa ku mali pua kama ti yi kpɛrila n paɣa ŋɔ ni di mali puu ka dɔɣi shɛm ŋɔ ka ŋun paɣa ku mali pua pirila o kakao na liɣiri zuɣu ka ŋun bo kabiri na mira baligi tim ti o n ku gbubi kabiri maa ka taani ŋɔ oi saya yo lɔb mini o paɣa yuun bɔbili lɔnzali mini o paɣa yuun bɔbili ka lo puli maa ma ti mi ka puli niŋ la chira awei ka o lo puli maa ka di niŋ yuma anii ni daba apɔin di chɛ ke so ni labisili na yuma apɔin dama yi sɔra ka di ni mo ka yɛlɛ maa Di gɔli niŋ shɛm baya. yuma apɔin ni daba awei ka ma maa ti yɛn dɔɣi bia maa ɛ ma ti mi ka paɣa yɛn dɔɣi o bi kɔn deela bia maa baalim ma maa ni yɛn dɔɣi bia maa bia maa ŋun ku chaɣasimi zani na. Saya gungɔŋ. Ŋuni to Ka kilimiri things. ŋuni to chaɣasi zani na ka o naan spaayiri gindi a ni o ma suhu ni saɣim ka o ma yɛn ni ŋɔ boli o baa ka o ti boli jiŋli bobo ti ba ka bi boli o baa ka o baa kpɛna ka o ku niŋ ŋɔ n ku lihiri o baa ka o ba gba ku fahi ʒiya n ku lihiri o ŋun tana ni ŋɔ fara a believe ya ŋun o ba ŋun tana ni ŋɔ n bi believe ŋun tana ni ŋɔ fara a nyɛ ka n lara o ba ŋun yɛ ni ŋɔ. Mɛ jiranbiisa du buyon no du bulanda ba caman zɔbu mi kan du bu pina point. Silmiin tiŋa. Jɛnshɛɣu ka daa ʒiya. Jɛnshɛɣu ka daa ʒiya. Kari ta ka silima silima maa di yina tiri fura ni ŋɔ ni ŋɔ n bɔrila ŋun yɛn niŋ tii la silimiinsili a yi niŋ tii la silimiinsili o yɛn zaŋla jiranbiisa maa ta ti fɔŋ ni yi ʒɛna ka o di yaa vaisi ni ŋɔ oi gbara o lana n na bi n di jiranbiisa man mini n kuri daana malila dazuya dazuli ni to ku staati loori maa tooni ku gɔrigina hali o niŋ nyɛma ka ʒim sɔrɔ o ninni ka o na niŋ ka o tibili nyɛma ka o tibili ti ku ŋmaa n gari ŋɔ ka o gɔhili nyaanga ka lan a ni o baana yiŋa o daa lan ka tibili o da o tizɔri so ŋuni yɛli ŋɔ oi n bɛ baa ko yi tɔ maa ni o mo leela ban kalansili ŋɔ n jaami Naawuni ni o yi tɔ maa ni o mi leela ban kalansili sooja tankpaɣu la sooja n ku da tiripu dibaayɔbu n sɔŋ o polo ni ashee wɔɣa nyirifa hali tii waari o bi ʒini ka di yɛ kpana wula nima ni bi yiɣisi ka bi chaŋ ka bi kana ka silimiin maa ŋun ti ku gbubi yili maa gbana ni di documents ni di saafe nima ka taani ŋɔ start start kai ka n yɛ ku fahi ʒiya n naba ashee o kireetiri maa n ti ku fahi ʒiya n ti ah tɛni ŋɔ ʒɛna yi niŋ binshɛɣu kam yi doli ya laaya ka ti mi ka yili tila ti yɛn niŋ ti niŋ yili ŋɔ yi rando salamu alaikum alaikum salamu ka o ku fahi ʒiya n ti taani ŋɔ this house yeah this house landlord excuse moi ka kpana wula nim na ʒɛ ŋɔ ni ŋɔ na keep me touch this house landlady excuse moi. Given, given, given after God. Given, given, given after God. Refusing, refusing, refusing after God. My Lord and standing, Professor and standing. Dracona di arume, Dracona we are chopping. Given, given, given after God. Thank you very much. Thank you. you very much. Ka zaŋ gbana maa mi zaŋ nyɛ bɔna ka o bɔhili. Ka small boy sori guui na ni ŋɔ. Ui! N yɛbila niŋ laa ŋɔ niŋ ti la nyɛ yini. Ngaraba fa. Ala ala kɔla fɛn ŋɔ wɛrɛ ngaraba fa zɔri. Na zɔm ti na bɔ. Ba. N yi kpɛrila niŋ maa binshɛɣu shɛli. Allahu akbar nyɛma. Naawuni ti vimiya ti kpɛrilanim ka di bi bindira. O yi tuma ni kuli o yɛn dala waache ka shito ʒe waache maa ni ka ku yi volti ŋɔɛ ka di maai. Daba apɔin ka ŋun mini o ŋubi waache maa daa chɛ ka n lee ti yo o yɛ saayo e naa zuɣu yo niŋ ma chɛ maa yo n kuma. Yaa mi o firiji ŋɔ maa firiji palli ka o ni yaa yoli dali bee wula ka di maari kom chɛ maa ŋɔ ni la ka tani ŋɔ. Zaki o ila ila zaki nyimbi mi. Man tum la mu chiri ma ya e we ma yi kuli le la pom ti nyoli ayi cha kan vi ki mbai ka za sha. Ana ma ka gbari ko ni wo ka da ko kwa sha. Gbari ko du ama. Ala ba ni wan kiya. Ni chiri. To cha tu na che ni za ni. Ira bu shɛba be kpɛ ŋɔ bɛ daa be wɔb so tindaa kula bɛ daa be nimaani to tindaa ku wɔbigu maa ni yɛn baŋ ni wɔbigu bini pukparigu din mali yaa ninkuri so n-daa yɛti ni ti yɛn cheeli ni shee ti sala dari ni ka cheeli ni ka pala ni din di niriba ka ti shiri sa dari ayi vaɣayili m-ba so daa cheeli anabi tindaa ti yɛn ŋmaŋ gbaagi o kudula N labisili na taambihi maa ni. Kulibɔmbili maa shee. M bila yɛn booli. Bɔɣu yɛn ŋma ʒiri di. Dagbana alali. Naawuni ni bɔha gba. Kala. Din je paŋ ku bɔri o kpee firi. A kpee ŋɔ malila nyinyima biɛɣu ku neei ka nyinyina naa ti puhi o kubira ni ŋɔ kɔlla a nyina. O muɣisi o kɔlla a nyina maa paaki maa chira ata. O kpe so ŋun ti yo ni ŋɔ mi o gba malila tibbihi. O yi lan pɔhi kɔllaa nyina maa nyɛ n gba nyin saɣimi n-geensi o tiba maa. Dindina maa ka o di nya ni ŋɔ kɔllaa nyina ŋun gba taa ni ŋɔ laa tiba alɔɔ. Anabi ka laa tiba alɔɔ maa po ni ku ka ŋun po ni o ku saɣi ni wula ka o yɛn boli o laa o yɛn po o laa tiba alɔɔ. Naa zom ti na m-bɔŋɔ ka lariga. Ka accident niŋ ma ti yaa mali ti shɛŋa ka ti booni li gbama gbama. Tiramoo ma piri bia nyɛ gbama gbama. No, ni mo ka yɛri ma. Ana o paali. Laa dɔɣita ŋɔ bela kɛwaa kwe. Di ana o paali. Di kuhiri ya, ini bi go. Di bi chaŋ shɛli. N ku mini la tamɛ. Di bela sapato. Ŋun ʒe ŋɔ ti na min tahi n jɛba n daa zaŋ a chaŋ ni maa. N yɛbu n daa miri o na min chaŋ ni maa. Sapato, I pass Spanish La Liga. Ka a ŋmaligi hehe. N naan chaŋ kim. Ka naan chɛ jaari kumbuhi. To maa. Naawuni ni tumdi o nam tuma maa. Ashee zuŋɔ ŋubila gbama gbama ŋɔ ka di nyɛligi. Di nyɛligibu gama ŋɔ maa ka moto bariba ayi bana n-ti lu. Kai! Bɛ ni lu moto maa daa vuba tiŋ kaman chani Lamashɛɣu daa ni. N vuui labisina nyɛbisi kuɣa ŋɔ zuɣu. A ba, yaa nyɛla n boli chaŋ. N wɛri a beni. Nyɛma, a chɛ n zom o nini gbaai kpɛŋ ŋɔ, di ku paami hali ti pili o kpali nyaaŋa. Kaman lee mali zana ka ta ya ka bo sarati ka zoni mo ti nyɛ shɛm ŋɔ. Ka lala small boy maa lee mali zana ni ŋɔ, m beli, m beli, m pɔna sheela mani n yɛla. M pɔna m beli. Di pa mani n-yɛla sarati ŋɔ maa binshɛɣu din chɛhiri niŋ pɔna daadam ka n ni tooi yɛla li bee wula? Ashee laa tam maa gbamagbama maa nyɛligimi. Ni ŋun biɛhi m pɔna a nyɛ Naawuni yaa o confuse yaa. O ni yɛli laa maa kaman annasaa mali wula ka Naawuni confuse a maa? Ni ŋun pɔna m biɛni Naa zuɣu Naawuni biri n yaa. A nyɛ Naawuni yaa o plan naa yaa. Naawuni bɔrila dunia yiɣisibu yaa ka ka plan shɛli o ni yɛn zaŋ yiɣisi dunia. To sarati nim ŋɔ maa ka o niŋda n-diɛhiri niriba nyɛviya m-beli. Di ka laziba m-puna ka Naawuni ŋun yaa dolisi na nti deei niriba ayi ŋɔ nyɛvili. Ban doya maa bɛ ni yino ŋun nyee wurim maa ka o reverse ni ŋɔ nyini afa ti je jɛrili ŋmaligi maa. Ashe o gbana bɔri saɣim. To chaŋ nti nya taarihi shɛli saha shɛli kam n ʒi ʒii puuni ŋɔ maa, m bɔri ni ninsal kam mi li mi. A yi mali tuzo paɣa ka o ti wumsir o nubili kpaliŋ ŋɔ a nyinyaɣa maa ka di waɣa nyiŋmaami li. Nimo ka n yɛra maa, ti sista n-wumsi li ma binshɛɣu yi bi niŋ a bi mi li din tahi li. Ti sista n-wumsi o nyinyaɣa ka m bo sista bɔɣa niŋdi li ni m pahim suɣiri o. Ni ti yɛn baŋ ni o mali niŋ binshɛɣu o mini so n-kpe duu. Ashee sista ŋun mila ninsal positive. No negative. Ka o naan gbaai ti buro ŋɔ nyirivɔ kɔb shɛli din nyɛ negative maa m-milisi milisi, ka gbaai nyirivɔ kɔb shɛli din nyɛ positive maa gba m-milisi milisi n-naan zaŋ li ga taba. Girani n-chani maa, ka naan zaŋ o nubili kpaliŋgi din mali nyinyaɣu maa n-tim di folinsi ni. O wuɣili buro maa yɛn niŋmi hɛɛi! O labisi ŋaraa nyam ka buro maa niŋ ni hoo! Wumma! O niŋla buro la hal ka buro ni ti nyam. Ka bia ŋɔ ku gbaai buro lana n-ku kahiŋkahi hal ka lana maa ti ku nyɛlisira hal a daa ku zaŋ leesa parisi li a daa yɛn yihila kpilli maa bahi. Ka o lahi booni ŋɔ buro. Bɛ ka n gbubi maa n niŋ mi li wula? Ŋuni tari ni ŋɔ ŋmaam la? Binshɛɣu din ŋmari m-bala. Anabi Ado ku cham ka o ni tim maa saha ka gɛli maa tari ni ŋɔ wei m-be baa ku ka baari yɛn niŋ ŋmam maa ŋɔ ni ŋɔ ai maa di gbubila binchɛɣili m-be ŋɔ ŋɔ ni ŋɔ ai a lana n-di bala ŋɔ ni ŋɔ wow so n lana ka n di yɛla yaa ŋmam Fushɛmbila ashe daadam yɛn nyɛ daŋa o ni nyam na. Ŋɔ ku beri ndɔŋ ko ti yɛn ŋɔ ti niŋ silo ti niŋ silo ka ti guui na sambani pirr o guudu ɛɛh leenga leen dɔɣi paw na ma kum la pifli a shoo lan kpilli na ka nyari n doyi kama na galli la ka n pɔbi kpuɣili n pɔbisili ka zaŋli milimili n jinjam bee ti chɛm ashibiti ni ti ku paagi ashibiti tali ŋɔ ni ka dɔkta maa ku deei lan kpilli maa n ku lihiri li n ti tani ŋɔ. Masa, this lan kpilli i expire. Ka birimbu ka tina nima lan kpilli shiri expire yaɣi nyari. Ŋun pun lan tahi ni ŋɔ, Masa Bashir laa taa ka a gba daa kpɛna maa. Buri tani ŋɔ fine nim ya kama baa lan kpilli na. Mali di ŋɔ sapashini a dini m-bala. Ka sapashini kpuɣi jambɔŋ yina moombihi ŋɔ ni. Manʒin ka o ti ku n-dandi balɔɣu maa ni. A baŋa ye. Ana ka so dɔɣita ŋɔ gbaai paai lan kpilli maa n-zaŋ li kpɛhi buro. Buro yi laɣim paɣa fine, o binshɛɣu kam normal, amaa ka saligu shɛli yi baa maa ni n-kpe buro. Buro yɛn duli duli shee o wuɣi o gbali yiŋga zuɣu. Ka ti bo yawula ŋɔ ni ŋɔ, o ku chɛya ba ka n duli la m-paɣiri Naawuni. Ni di di so ni di kani. M ba shikuru ŋɔ ni m-bala. N kɔŋ garila Ghana sukuru ka ku wuna ni ŋɔ, you no go fit do that. Girl n-yɛli maa o. N wumla bɔl maa gba n-tani ŋɔ, I go fit do that. Maa mi m bɔri nya pam ka m pun mali zana maya, what happening? What happening? Ka sista maa dii mali zana ni ŋɔ, bro ŋɔ o yɛlimi ni ŋun ni tooi laɣindi paɣa ni ka booni kpatindariŋa, maya masa are you sure? Ŋɔ ni yes, maya this bathroom make e enter. Eh, shinshɛɣu Bɔɣa nyɛ ŋma ʒiri deei ka bi kpe shinshɛɣu maa ni ka n ku bambam za shinshɛɣu maa dundoli ni ŋɔ. Man wumla n zo maa ni tani ŋɔ, Kpatindaringa, kpatindaringa. Anabi maa ni ku wum kpatindariŋ maa, m bi lan wum din kpalim. Di ku yaa dariŋkpariŋga, dariŋkpariŋga, dariŋkpariŋga. Maa masa, maa masa, you fail, you fail. Ka o gbubi la dariŋkpariŋga, dariŋkpariŋga, dariŋkpariŋga. Anabi ŋun daa bi lan wum ni you fail maa gba. M mini m masa daa bi chani zukuɣili. M mini m masa n-chani zukuɣili. Ti paala Sese, ti paala Sese ka Masa nyɛ kum daadaka palli. Sese tin shɛli yuli m-bala Upper Spanish La Liga n-ŋmaligi na chaŋ Gardɔ. Neene, neene kɔna maa. No, ni yɛli shɛli ŋɔ zaa ŋun kam go ni polo m-baŋ tin shɛŋa ni booni maa. A yi ŋmaligi neene kɔna maa, Sinfumba, Sinfumba mari ŋmaligirila nimaani. So ti zanila nimaani ka Masa yɛli ma ni ŋɔ, Mohammed, adaka palli m-bala, daali kpɛhi inside, ka n daali kpɛhi inside. Ka o kpuɣ o diriba kpee, ka bɛ ni be zuɣu ni kaman bɛ lɔɣu maa ni, ka saha ti yuɣisiri biɛhibiɛhi kaman yirigi taapooli, ka yɛli, Noo, yaa adaka maa di na bi kɔbi kum chaɣ n-dɔni din ni. Man dɔnila adaka maa ni, ashe m masa zanila mim, o zanila mim n-kpuɣ kubi puhiriba, a lan daa bala. 271. 200. Atakuleta lɔɣara bɛ ali. Filamirisi taba. Anabi kpɛna ashe na ashe pasinja ŋɔ ni ku kpɛna nangban kpɛni niŋmi. Bɛ nya adaka palli ni ʒi loori tooni ha. Paɣa kpɛn so ashe o yuun kɔbisita ni pinaapɔin. Nyin daa lan ka paɣa kpɛm maa noli ni ku boli o yuli shɛba yɛn bɔŋɔ m-paɣi zingaŋgu. N yaba kari ŋun bɔŋɔ. Ŋun maa. Ka paɣa maa kufira ni ŋun po laŋdi la baa bi mali ti. Man ni diya ŋun paɣisarili nim zaa man pun bi bɔri pihim yɛltɔɣa. A ni pa ti daa ba. Ka a ti kpuɣi ti ka kum be loori ni, yɛlimi ti n ti da kum. Man naan shee gba man naan ku kpe loori maa. A na bina bela lala naŋgban kpeeni maa ni ka n neei. A ma maa ni neei man bi mi binshɛɣu, man yooi la adaka ka yihi n gbali zali na. Wow! Ka di ku nyɛ chen chen chen. Lala ka m masa ŋun ku fiɛbila a yɔbu sɔŋ. Eh, ka ku nyɔrila buɣim o nyaŋa ka paɣa kpeen so ti yɛn yuun kɔbisita ni binshɛɣu maa ku lihi eh, loori zuɣusaa kuriti maa. Kankanbanima maa. Eh, kankanbanima maa ka o ku tam di zuɣu n-ku chani. N ku nola hali n ti sheegi n masa sani. N masa ŋun ni nyɛ o katahi ŋɔ wui. Paɣa kpɛm o yaɣa yina la ka na kpaŋsi jianim ni o zani. Kama le yo n paɣa niŋ na an lu a o noa ŋuni ka chibo. N bi ti ka kum yɛri ma yɛtɔɣa. Ma ni yɛri o yɛtɔɣa maa ka ŋun yɛli ni n bi ti ka kum yɛri ka zaɣisi n yɛtɔɣa wumbu. Allahu akbar. N ma sani zani ka ti shee ka niriba maa ku tili kaman kpɛni ka lariga. Biraar galisimi. Ashee buro so ŋun lu nam ka o shee ŋɔ fiɛbi kuɣuli. Ka buro gba mi vaai sinima ni ŋun po na dansi ka tiri yɛn dihi shɛm maa. Ashee zaɣibili so nimbili tahiya ka o do o tooni. Ka zaɣibili maa lihiri buro maa o bi understand. O nyami ka gbuna be buro maa tooni. Ka o napɔŋ vari be o nyaaŋa. Ka buro o ku doya nti tahi ni ŋun bɛ Spy maa maŋ viɛnyɛla di maa gba bɛ dama. Ka buro maa tahi ni ŋun laa ka mali zani zaŋ o nuhi m-bibigi ŋɔ n-wɔbisi na hali ni kpɛŋ ŋɔ. Di di tu ni o tuui ingredients. O bi tuui ingredients, o tuula gbuna. Ka yɛl o tizo maa ni ŋɔ, n tizo, din ʒiɛm a bɛli ni ʒiɛm o, n deei daŋa. Ka lan lɛbigi o nuu n-wɔbisi o nyaaŋa wɔbisi maa din be nyaaŋa polo, ŋun tahi ni ŋɔ, n tizo a bɛli n-lɛbi wuuni maa. A bɛli ŋun kpimi ʒiya maa n tizo. Ashee gbuna ni be nyaaŋa maa din chaɣ ti nurigiri ʒini ni ŋɔ maa. Gbuna ni be o tooni maa ka bɔrɔ ku ʒiya nti tahi ni ŋɔ. N ti zo to ʒini bi gba ka n kpalim mɔri. Ka n ʒiya yɛn nya bɔrɔ ni yɛn ʒi shɛm, man ku ʒimi ko man ti nyɛ o ni niŋ ŋɔ. Alima ʒini maa, o ma, ma biri bia, o ma, ma biri bia, ku lan ya mo. O ma, a kana maa di n yili, so n ʒe zuɣusaa gbihira. Allahu akbar. O yɛltɔɣa maa chɛmi ka teei pam. Mɛɛnɛ man zuɣu so na mi n-dihira. Ka shiri ku kpe o nyinvɔɣu hal ka bɛ ti tam li n-nyɛ shi koliba pinaapɔin. N yɛli n yɛltɔɣa ka a ni ŋun ŋma ʒiri ni n nya ti paai. Ma mi zaɣ bin yɛli ŋun ŋma ʒiri Naawuni ni bɔŋɔ. To chɛli zali ti gbaala taya ashee buro so ŋun zaŋla o naba ayi n-su o paanti ni yina o zaŋla o naba ayi ma paanti malila di zaaha gbaligbali ka ŋun zaŋ o naba ayi maa zaa n-su paanti maa gbali yiŋga ni ka gbali din bala maa pa o sakpuɣu zuɣu o ku yina ti ku maa zaa ni ŋɔ ni ŋɔ di pala ma ni ku gbaagi ni ŋɔ di pala di ku gbaagi zuɣu naa zuɣu naa zuɣu bari ka fa so ni ŋɔ ni ŋɔ batoro ka mi so. Afa so ku zaŋ o nyiri chaŋ Ankara gbahi tayi saa point. I bɔri maa mi wula ka di baai. Ka yi suŋɔ bi niriba apɔin kpɛna fɔŋ maa ni. Ashee ninsal nyiri chaŋ a gu, ninsal nyiri chaŋ guuri pam. Bɛ ku niŋ guliya ta yaɣa polo ŋuni ku yina eh. Kirikirikirikiri ŋun pun gbaai ta yaɣa ŋɔ ni ŋɔ eh bunyo bunyo. Di ŋmani so ka bi lan koori maa ka bi lan ku ka o lan gaai bahi. Tayiɣisi apɔin maa ka o gbaari zaa ka bɔrɔ so ti kpa o kaya ni ŋɔ masa. Naanzuɣu tayiɣisi maa zaa nyiri chaŋ ka a mali gbahiri ba maa. Ŋun tani ŋɔ n-ti zo a bili viɛŋ ŋɔ ni ŋɔ lihi maa dɔɣu polo. Ka o lihi ka tani ŋɔ woi kuli ti zaŋ chinchin ti ma. Ka di yaa tayiɣisi apɔin ka a zaŋ nyiri chaŋ maa kari gbahi. Naanzuɣu ti na bɔɣu. O ma, di niŋla katari ka sista so ku zabi wuli hali nti lɛbi piɛbili duu la. N ku lɛbi piɛbili duu la. Bi taarihi m-bala. A yi yila sambani ni kana ka a yi dan dundoli ni namda bihi doya ka o dii labiri o bɔɣibila wai ni di takahi ya ŋɔ laa yi laha yi la la ka waa bihi ŋɔ ka o yaa ko yɛn kɔhi ti ashee o yi dan ti zo paɣa n-kana. Anabi piɛbili doya ka o pun yi nti va go taba. N kpɛna n-ti di baɣisi go taba n-ku niŋ naanzu kuriga anahi, kuriga anahi. N niŋla kuriga ata, n niŋla kuriga ayi, sɔra ka n niŋ kuriga ayi ni pirigili gba. Ka yi kpuɣi piɛbili maa ka ta ni ŋɔ, zuŋɔ a nyirivɔɣu ŋɔ puni zaa, saayiba a nyirivɔɣu ŋɔ puni zaa ni luɣirili. Ka ku gbubi piɛbili maa, eh, ma bi bini maa bi juhirili la zaɣ kpili bibihi ŋɔ. Ka o niŋ li biŋkɔb suyopɔin ni pinaata n-firi piɛbili maa, ka ku kpuɣi piɛbili maa n-chaɣisiri o ni o bɔri ni di wuligi o ni. Piɛbili maa tana na pɛɛ! Ŋun niŋ a nyɛ yo. To tib gbana ŋɔ la ni chaŋ niri furi piɛbili bini ka yɛn mini la bia. A ni o yidan ŋun yina zom barigi. Ma laa sista maa ŋun daa lan yi maa. A yidan kuya ni ŋɔ Maimunatu. Ti len dihi nyin paɣa maa nangba na noli nyola yuɣum pini. Ana ko di yina n tiri maa mi paɣa yi mali bihi ka bihi maa zooi biɛla o karimbaani yaaya. Kuritani ŋɔ fushɛbila chaŋ farfa doo yiŋ ti haai turi kona yaa. Ana ko chaŋ ti haai turi ka ko ku lo adiila maa dibaata n zaŋ pa ka di tani ŋɔ fɔŋ ka ti chaŋa ka bi daa chaŋ n kuli ka doo maa ku ʒiya lihiri ba ka bi daa turi ko maa chaŋ ti limsi daba apɔin o bi yi o deen yili maa. Ŋun kula ʒimi ti wum toroko ni ku nya gbar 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 ka o pani gooni na. O pani gooni ka o paɣa n-ku be tooni vɔri toroko ka bia daara ka o lee kabi yina. Marisa yila n-dɔni maa nti di tani ŋɔ. Maimunatu, zaŋ toroko zaŋ a nɛma chaŋ nti lan zaŋ toroko n-zaŋ a nɛma labina. O zaŋ toroko zaŋ o nɛma chaŋ ka lan zaŋ toroko n-zaŋ o nɛma labina. Ŋun ni tani ŋɔ, Naawuni yɛn bɔhi a ti ma, lala zuɣu ka n zo ka a bi kariri naba na maa. Ŋɔ a yɛn zo ka n kari a naba na nti bɔri bo? Naawuni zom ti nam bɔɣu.